when revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. I say uzoba neveki enomahlala prophesy. Lena iveki esingena kuyo Isaiah yonke iminyango ibivalekile ebomini bakho. Thank you so much for joining us. Abram Shiani, it's my name and I am your prophet. Hope you are blessed by our programs and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Town Hall. That's where we are. It's power for power. It is prophecy. People bafumana in prophecy zabo. Healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho sinqothula nengqambo zayo sithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululele izimali zabo, abantu imali zabo bezibanjiwe, abantu imali zabo besingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo, sibona abantu bencedakala, sibona abantu bebegula bangene bethwele baphume bephilile. Healing is taking place now. Signs and wonders are taking place now in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy. Come and join us this coming Sunday at the New Way Hall. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name. Amen. Bathandazile abantu basemalahleni, bathandaza abantu baseWitbank besithi ichawe lamachawe malifike eWitbank, ichawe lamachawe malifike emalahleni. Well, impendulo zenu nemithandazo yenu iphendulekile. Ngomhla we-30th kaJuly ndiza eWitbank, ndize emalahleni eCivic Theatre exactly what 10 o'clock. It will be on the 30th. Ndizawube ndilapho ndiniphathele inkonzo ezinamandla. 1 inkonzo yama one-on-one, hlala nami phansi ndikuxelela indaba zakho, ndikuxelela uba kwenzeka ntoni empilweni yakho. Number 2, ngonze ndiniphathele yona inkonzo yebhafu, inkonzo yentsebenzo yasemlanjeni. Yona nkonzo ke leyo enamandla. Uphatha into zakho zongena emanzini, uphatha ama-coins ama-2 rands abe yi-5, uphathe imbewu yakho ka-1,500 rands. Kulapho zakuthatha khona ndikuse emlanjeni ndiyowukhakha into zakho, ndikuse emlanjeni ndiyokukhulula imali zakho, ndikuse emlanjeni ndiyokugeza, ndikuhlambe, ndisuse imigqwaliso, ndisuse amashwa. Le nto abakusebenza ngayo ndiyithathe ndiyibuyisele emntwini wayo. It will be on the 30th exactly ngo 10 o'clock eWitbank emalahleni eCivic Theatre. Masidibaneni khona, ichawe lamachawe liphakathi emalahleni eWitbank. God bless you. Register as you are coming. Call me ndikwazi ukubhala nelakho igama. God bless you. Amen. Bantu baseJohannesburg, imithandazo yenu ivakele. Ichawe lamachawe is coming back to Johannesburg. It will be on the 31st of July. This is Boyzin Hotel, exactly from 10 in the morning until later. Bantu baseGoli, bantu baseJohannesburg, ndiniphathele inkonzo eziyi-2. 1, ndiniphathele ama-one-on-one. Nalapho ndizawuhlala khona nechawe lamachawe ndinixelele indaba zenu, ndinixelele uba kwenzeka ntoni na. For ama-one-on-one uphatha imbewu ka-1,000 rands. Kulapho uzawuhlala khona nam ndikuxelele
iindaba zakho. Kanti this time ndiniphathele nenkonzo kwapha eBoyzini Hotel, izobe iqala ngo-12 o'clock until later. Wena uphatha imbewu yakho ka-200 rands uze apho, ngoba ndiphethe inkonzo yama-padlock, nalapho ndizabe ndikhakha khona ngezitixo, ndivula iminyango evalekileyo. And most importantly, I'll be giving you a prophetic stone, ilitshe lokubulala iintshaba zakho eBoyzini Hotel, exactly on the 31st of July, imini yonke from 8 in the morning until later. Ngibona abantu for ama-1-on-1, nginenkonzo nokuba nenkonzo, nalapho zabe ndibekela khona izandla ngiprofetha nokuprofetha. And ngale mini yi-1, abantu abafuna ukuya emlanjeni, abantu abathi tshawe khawundithathe uyondigeza uyondihlamba, inkonzo ke leyo enamandla yokukhakha izinto ezibotshiweyo. Ndikhakha imali zakho, ndibuyisa intlahla yakho, ndikhawula amatsheyina abophe impilo yakho. Ndiya nawe emlanjeni, ndiya nawe empophomeni, ngiyokugeza ngiyokuhlamba, ngithathe le nto bakufaka yona ngiyibuyisele emntwini wayo. Mawufuna mphulaphuli le intsebenzo yasemlanjeni yokuyogezwa, uphatha imbewu ka-1,500 rands, ngikuthathe ndiye nawe emanzini ngiyokugeza ndikuhlambe, ndikwazi into yobana ndincedane nempilo yakho. Kanti iinkonzo zona uphatha nje imbewu ka-200 rands. Inkonzo yama-padlock izobe iqala yona ngo-12 o'clock until 3 o'clock. Ngicela sidibaneni on the 31st of July eBoyzini Hotel in Johannesburg, exactly from ekuseni ndizabe ndilapho ngo-8 o'clock. God bless you. Niseza bantu base-Rustenburg halala on the 1st of August. I'm coming back to Rustenburg at the Ben Marisi Hall. Khumbula besikhona eRustenburg safika sanceda abantu, bangicela bathi tshawe siyacela ubuye eRustenburg. It will be on a Saturday on this time around. Ngizohlala nani ilanga lonke, ngizohlala nani imini yonke, ndiniphathela inkonzo yomlambo. Nalapho zabe ndithatha khona ndisiya nawe emanzini emlanjeni ndiyokugeza. Ayikho inkonzo enamandla ngathi leyo. Mase ndiyogeza, ndiyokuhlamba, ndiyokhakha amatsheyina abophe impilo yakho, ndiyokhakha amatsheyina abophe imali zakho, ndiyokhakha amatsheyina abophe ifamily yakho, ndiyokuvulela ngelanga. Ndihamba nawe mbukeli, ndiya nawe emanzini, ndihamba nawe mbukeli, ndiya nawe emlanjeni, ndiyokugeza, ndiyokuhlamba, ndiyokhakha amatsheyina abotshiwe empilweni yakho. It will be on the 1st of August ndise-Ben Marisi Hall. Ngizobe ngila ngaphandle nje, mawuqala ungena zobe ngikhona apha ngaphandle ngithatha abantu. Phatha imbewu yakho ka-2,000 rands, bese ngibaxelele 2,000 rands ndizayokugeza emanzini, ndiyokugeza emlanjeni. Emveni koko ndikunikeza ikhombo yama, izinto zokuhlamba, izinto zokuthambisa, izinto eziza kunceda ndikuqinise nokuqinisa. You need to register bantu base-Rustenburg because I will be coming there nale nkonzo on the 1st of August up at Ben Marisi Hall on a Saturday, exactly ekuseni ngo-9. I will be there until later. Zobe ndinawo nenkonzo kama-1-on-1. Wena mntu ofuna ukuhlala nami phansi, wena mntu ofuna ukuva iindaba zakho, uphatha imbewu ka-1,000 rands uze ndikuxelele iindaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, and most importantly ndikunike nekhombo. So bama-1-on-1 bahlala nami uphatha imbewu ka-1,000 rands for 1-on-1. Abafuna ukuya emlanjeni uphatha imbewu ka-2,000 rands, ngoba ndizabe ndisiya nabo emlanjeni ngiyobageza, ngiyokukhakha izinto ezibotshiweyo, ngikhakha izinto ezibambe impilo yakho. See you on the 1st eRustenburg at Ben Marisi Hall. God bless you. Langena ichawe eRustenburg. Amen. Kanti-ke on the 2nd of August ndizobe ndise-Cape Town, halala Kapa nodumo halala. Ndizobe ndise-Newway Hall, kulapho esizabe sikhona inkonzo enkulu apho. It's a door service number 2, nalapho sabe sikufaka khona ecangweni sikuvulela iminyango. You cannot miss it. Silapha eCape Town eholweni elikhulu lazo ngoba i-OR Tambo Hall, abanye bayazi ngoba yi-Newway Hall. Nalapha eKhayelitsha esite C ezirobotsina, xa uphosa amehlo nalo ihholo elikhulu libizwa i-Newway Hall. It will be on a Sunday on the 2nd of August. Makuphuma inkonzo, abantu abafuna ukundibona for ma-1-on-1 ngizawukwazi uba ndihlale nabo phansi ndibancede, nabantu abafuna ukuya kwiintsebenzo zasemlanjeni ngizawukwazi uba ndihambe nabo. God bless you. Useza. Amen. Kuzindaba ezimnandi into yokubana ngomhla we-3rd ka-August it will be on a Monday. I'm coming back to East London. Bantu base-East London eGombola
bantu baseqonce ndiyabuya nalapho ndiza eqonce El Shaddai Guest House. Ndibuyela iinkonzo ezimbini this time around, ndibuyela ama-1-on-1. Abantu abafuna ukuhlala nam phantsi ndibaxelela iindaba zabo, ndibaxelela into yoba kwenzeka ntoni empilweni yabo. Uphatha imbewu ka-1,000 uzohlala nam ndilitshawe lamatshawe, ndikuxelela uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, ndikunike neekhombo zikamprofethi ngoba zabe ndiphethe namayeza abantu abagulayo, abantu abane-high blood, abantu abaneswekile, iimbiza zoomama, iimbiza zootata, amayeza emeko, abantu abanamabekelo zabe ndiwaphethe. Akho nto zabe ndingayiphethanga. It will be on the 3rd of August. Ndiqala apha ekuseni eGombolo ngo-8 o'clock until 12 o'clock, ndiphume ndileqe eqonce ngo-1 o'clock uyothi gapha ngentsimbi yesihlanu. Apha eqonce ndizabe ndilapha e-El Shaddai Lodge okanye El Shaddai Guest House. Xa abantu befuna ke laa ntsebenzo yokuya emanzini ngoba ndizabe ndithatha abantu exactly on the same day, ndiya nabo kwiintsebenzo zokubahlamba. Uphatha imbewu ka-1,500 nalapho ndiza kusakhona kwinkonzo enamandla yokuhlanjwa, inkonzo yebhafu. Zabe ndisiya nawe elwandle ndiyokuhlamba, yona nkonzo enamandla leyo. Nalapho sikhakha khona amatsheyina abotshiweyo empilweni yakho, sikhakha khona umoya wesilwane, abanjwa nesilwane zabe ndibalahlisa isilwane ngolaa suku. Abantu abanengxaki nemali eziphuma phakathi kwezandla, abantu abangenantlahla, yiza ngale mini ndikuse emanzini, yiza ngalo mhla ndikuse emlanjeni ndiyokuhlamba, ndikhakhe into zakho. Nge-3rd ka-August eqonce nase-East London, ndikwezo ndawo zimbini, ungaphuthelwa. 2 o'clock eqonce until 5, ekuseni ngo-8 until 12 apha e-East London eGombolo. God bless you, useza. Amen. Abantu basekomani ndinendaba ezimnandi. Bantu basekomani, bantu baselady Frey, itshawe lamatshawe liza ekomani on the 4th of August. Ndizabe ndilapho ekomani eQueenstown ndizonceda abantu baseQueenstown. Silapha eQueens Casino. Inkonzo yokuqala enamandla inkonzo yomlambo, nalapho ndizabe ndithatha khona abantu ndisibasa emanzini ndiyokhakha into zabo, ndiyokhakha imali zakho ezibotshiweyo, ndiyokhakha amatsheyini abopha impilo yakho, ndiyokhakha ndisusa isimnyama owahanjiswa naso, abahanjiswa nesilwane. Ndizabe ndibalahlisa isilwane ngeli langa on the 4th. Ngicela sidibaneni apha eQueens Casino ekuseni ngo-8 o'clock ekuseni apha eQueenstown. Masihlanganeni khona. Kanti-ke abantu bafuna ukundibona for ama-1-on-1 nabo ndizawukwazi uba ndibabona ngeli langa apha eQueens Casino. Ama-1-on-1 uphatha imbewu ka-1,000 uhlale phantsi nami itshawe lamatshawe, ndikuxelela iindaba zakho, ndikuxelela uba kwenzeka ntoni na empilweni yakho, ndikunike nekhombo ozayisebenzisa okanye amayeza ozawuwadinga. Ndiphethe onke amayeza, iyeza le-high blood, iyeza leswekile, iyeza lebekelo, imbiza yoomama, oomama abavaleka izibeleko, oomama ababanjwe zii-fibros, abavakela ama-tubes. Ndizabe ndibanceda ngelanga. Nootata abanengxaki ekamereni neswekile nezinja mhlawumbi asakho ukuthi kakuhle ekamereni, ndiniphathela amayeza azawuninceda. Masidibaneni bantu baseQueenstown, sidibaneni exactly on the 4th of August. Ndizabe ndilapho eQueens Casino ngo-8 o'clock imini yonke, ndabe ndihleli kanye nani. God bless you. Langeni itshawe eQueenstown. Amen. Abantu basemampondweni, abantu baselusikisiki, mampondo wam Bhemu, bantu endibathanda kakhulu, ndiza apho babhemu, ndiza apho ngomhla we-5th of August, ndiza elusikisiki eJoe Slovo Hall. Ndiniphathele into ezinamandla zodwa babhemu, ndiniphathele imithi ezawunikhulula, ndiniphathele intsebenzo, ikhombo yempindezelo. Ndiza kubethela iintshaba zakho mntasekhaya, ndibuyisele into yomntu emntwini wayo. Bonke abantu abafuna ama-1-on-1 zawuhlala nabo phantsi, uphatha imbewu ka-1,000. Ndizakuxelela iindaba zakho, ndixelela uba kwenzeka ntoni ebomini bakho, and most importantly ndizabe ndinale nkonzo yokuthatha abantu ndiye nabo emlanjeni, abantu abathi khawuyokukhakha into zam. Yiyona nkonzo enamandla ke leyo bantu baselusikisiki. Ndiyanani emlanjeni, nalapho ndiyonihlamba khona, nalapho ndiyokukhakha khona into zenu ezibotshiweyo. Phatha imbewu ka-1,500 ndiye nawe emlanjeni ndiyokuhlamba, ndiyokukhakha izimali ezibotshiweyo, ndiyosusa isimnyama. Abaninji abahanjiswe nesilwane ngeli langa zabe ndiyokulahlisa isilwane emlanjeni. Le nyoka abakuhambisanayo ndizayibulala ngeli langa, and most importantly ndibuyisele into yomntu emntwini wayo. God bless you bantu baselusikisiki. Masidibane eJoe Slovo Hall ekuseni ngo-8 o'clock. God bless you until late. Amen. Bye bye. I need your help. Nomaphelo maphaphu, nomaphelo maphaphu, nomaphelo
Nomaphelo. Uwe lowo mama. Come on. Nomaphelo tata. Uwe lowo mama. Ndim tata. I'm not interested in you. Tata. I'm interested kumntwana okuthiwa usiyamthanda. Ukulwana Siyamthanda. wami tata. Umzukulwana wakho. Tata. Bengabe iminyaka yakhe? Na 30 tata. Na? Na 30 tata. Help me with this microphone. Una 30. Tata. 30. Tata. Now, the problem umprofeti ayiboniswayo nezaba ingxaki. When my eyes begin to open, I begin to see a rape case. Ngibona i-case yodlwengulo. Kuthiwa manithandaze ngayo. Mama uyayale nto ndiyithethayo. Siyayazi tata wayenayo tata. A case yodlwengulo. And it's like a problem enkulu. Usiyamthanda akeva naye. Kunjalo tata ngamameli. And iproblem enkulu uchomene nabantu abarong. Kunjalo tata. Umzukulwana wakho Tata. ndiboniswa iintshaba ezininji ezilwa kanye nawe ozenzelwa ngaba bantwana. Tata nceda tata. Likho. Banu likho. Umzukulwana wami tata welekela usiyamthanda. Ngumzukulwana wakho owalekela usiyamthanda. Tata. Ngoba kuthiwa mandiza kunceda mandinceda abantwana bakho. Nceda abazukulwana bakho. Because iproblem enkulu apha kule ndawo uhleli kuyo apha esitratweni sakho uhleli nabantu abakungcoleleyo nabantu abakubiza ngamagama. Tata kunjengokusisho tata. Ndithukwe nangabantwana abangamantombazana tata. Kunomama olapha esitratweni. Lo mama usebenzisa imithi. Wena ngokuphethe uthukwa nangabantwana abancinci. Abantwana abangamantombazana tata xa ndilele endlini ebusuku ndiyabeva bethukisa apha phandle. Ndibeve bathuka mna tata. It's like kuthiwa wena fanele bakutshise nendlu yakho. Baplana mayele kenqe. When my eyes begin to open, into eplaniweyo le. Ndiyayibona tata inoba injalo ngoba abandicacelanga abantu esitratweni namhlanje banguye athethe nam ngomso ndibone uba inguyanga ajonge le kube nzima nondibulisa tata. Ndiyayibona indlu yakho mama. Azange ndaya andiyazi indlu yakho. Kodwa kwizwi lakamoya ndiyayibona. L533. Inamba likabani le? Namba yendlu yam tata le. Inamba yendlu yakho le. Tata. L533. Yiyo leyo tata. I see that house burning with fire. Ndibona ivutha ngoba aba bantwana ndibabona bedibana abantwana abangamantombazana ngoba ukhona lo muntu bathumayo kuthiwa wena uligqwirha. Injongo ukusisho tata. Kangoba sendisuka nasekhothi nandile nofaka icase tata. Ndeza namapolisa athetha nomnye umntana wentombazana tata. Wayekhonje wayothetha namapolisa bethetha lento. Tata. Ndicela nindiphe ugadla abathakathi. Uzawuthambisa ekuseni emini nalate. Uthambise ezandleni nasemashiyeni uthethe amazwi ukuba bambana Yehova nababambana nami. Lento bebefuna yenzeke kuwe iza kwenzeka kubo. Ndibulisa utata, ndibulisa umama, ndibulisa ibandla lonke. Ndizokubulela amandla kaThixo. Xa utata ebelapha endiprofeta nobrother wam, eprofeta ngendlu yasekhaya, enobrother wam osebenzisa isteel kude batsho utata sineminyaka singasasebenzi. Kodwa ngolohlanu bendigodukile ndaya enyanga
ekhaya. Ndithe xa ndingena ekhaya efront ndotho eback ndafika umatshini ukhala kusetyenzwa khange ndithethe ndiye ndangena ekamreni ndathandaza. Xa ndiphuma ndafika ubrother wam ewelda iintsimbi ndabuza kuye kwenzeke ntoni. Wathi sisi kufike umntu ngolosithathu wathi Mnqophiso ndicela undenzele ijob ndizobulala amagama kaThixo ngoba ebesehletywa ngabantu abangootata ebesenza nabo iintsimbi bangamxeleli bayokuxela usister wam ngoba bayayazi abavani boba wayi-2 kodwa ndizobulela amandla kaThixo namhlanje bazawavala amazinyo abo uyasebenza. Ndaya kuye ndamxelela uba kwenzeke ntoni. Wathi enkosi sisi ndathi kuye bulela utata noThixo ndicela ke ngoku umsebenzi awenzayo ubheke phambili aba bebehleka enyanga bawavale emazinyo. Yebo bazalwane, niyamkhumbula umama? Do you remember the prophecy ebendiyenza? I prophesied about ubrother wakhe owenza intoni iintsimbi, and I told her ukuthi yiminyaka la business yathini yavalwayo. Niyakhumbula ndamnikeza iproduct ubrother wakhe engekho apha enkonzweni, ndamprofeta neaddress yakhe phi enyanga, ndathi ndizawusebenza lento kabrother wakhe. Ibusiness ibivalwe iminyaka. After iprophecy uthi ufike ubrother wakhe esebenza, la business bekuthiwa iyavulwa itsho yavuleka manyana engezanga enkonzweni elocatwe ngesiprofeto. Ndithi nezakho izinto masihlangane ngegama lika Yesu. Abekho abankholwayo bendithi nezakho izinto masidubule ngegama lika Yesu, nezakho izinto bazipompe ngegama lika Yesu. Somebody shout I receive. God bless you mama. Amen. Betheleni izandla. Amen bangcwele. Ndiyabulisa kumoya ongcwele khona phakathi kwethu. Ndibulisa kutata uShiyani nomama uShiyani. Ndibulisa kotata bonke nomama bonke nakulutsha nakusande school ngelika Yesu Kristu igama. Amen bangcwele. Mina igama lami ndinguBuso Bholo ndihlala eMakhaza. Bangcwele andayazi manje ndinento eyenzeka lapha kum endingayaziyo. Ndingumuntu okhule ethanda inkonzo but ndiba nespirit sotyhafa. Ndave sikandazibona ingathi ndityhafile andinamdla wezenkonzweni. Ndamamela utata uShiyani ku Radio Sibonele Sunday. So njengoba ndakuphatha evekini kungoLwesine ngakuphatha evekini. So wathi makubekwe amanzi, ndathatha iglasi eziyi-2 zamanzi ndazibeka apha phambi kwe-TV. Ndabe ndixhensa ke sixhensa le ngoma yakhe ke nomzukulwana amsalela lapha endlini. Ndawathatha ke la manzi ndawasela. Owasela kwam amanzi bangcwele ndabe ndingqanqa phezu kwebhedi ngexesha ndiwaselayo la manzi. Hayi mana andiyazi uba kwenzeka ntoni, kwabuhlungu apha emazantsi esisu and kakhulu nothi kancinci. Ndaya ku-1&1 ndafika ke phaa no-1&1 ndancedwa bangcwele. Oncedwa kwam ndabuya, ubuya kwam endlini ndasebenzisa izinto bendizinikiwe phaa ku-1&1. Amen bangcwele. Ngiyabingelela kubaba, ngiyabingelela nangumama nokumoya ongcwele okuphakathi kwethu. Igama lami nguNontsikelelo kaZondi. Ukufika kwami lana ngifike ngumuntu ongasebenzi. Ngalandela nginento futhi enye engihluphayo. Emva kokuba ngisengizile lana ngawubona umehluko ngahlala. Ngithema ngiza mina ngase ngiza nomntanami sixakekile kakhulu kuleso sikhathi ngenhloso yami ukuzofuna umsebenzi ngabona ukuthi hayi ngangawutholi kodwa ngithema ngena la kwacaca izinto zami zashintsha nasemndenini wami kwashintsha ngawuthola umsebenzi ngeza ngazothola umngqina la ngazosho ukuthi ngiyabonga ngotholela umsebenzi ekuhambeni kwesikhathi wathola nomntanami uyafunda kepha uthola na umsebenzi kade ngiyithandazela ngoba bekunzima ngingedwa yonke into iphezulu kwami ngithandazela nje ukuthi ingane zami nazo zithola umsebenzi bengayiphutha ukuba ngingamila ngizobonga uNkulunkulu owakule ndawo ongenzela umusa namhlanje futhi sekuphinde umfana wami benginayo umfana wami oqala besingazwani nje ngingazi nami kodwa bengingaye kumkhulekela ngiza la ngikhuleke ngithi ngiyambeka naye ngimbize lapha namhlanje bazalwane uyasebenza ula uzile naye la noma engekho la endlini kodwa ukhona lapha eKapa ekwakhulukazi kakhulu ama products abesiwathenga ebengithi noma uNkulunkulu yami ngilalela ngizwe kuthiwa yasebenza ngiyibonga ngiphakamisa ukugadla
ugadla into angenzele yona benginento la sisebekade ivukuza kumina la from last year lento benginokukholela ukuthi kusho ukuthi lento ihamba nemoya emdaka noma into ebuthakathi ngoba ibingivukuza lento ngiphinde ngibe nento angazi ukuthi ngizoyibeka ngazi noma niyayazi into ethi umbandamo ima ringworms into enjalo ibihamba nami umzimba wonke lento iliphola ngasemuva ishiya ibala kodwa nokuvukuza lo sengikhathazekile emoyeni wami ubaba ngithi mengibeka izandla ngifisa sengathi nami ingaphuma ngikhulekela ngesikhathi ekhuleka ukuhambeni ngigcobe ugadla ibisivukuza okokuthi manje izibonakala abantu mebethi ngithi nginansi into engiphethe bengaboni ngiveze ingane zami ngithi kunento nje athi asiboni ukuthi iziwa yimina ngaphakathi inhliziyo yami ibhlungu ibalisa ngize lenkonzweni ngalesithole thengole ugadla ngazi ngawugcoba kona ngiyakhuluma ngikutshela ukuthi emavikini ngizothe enyangeni edlule ukwenzeka lento kusho ukuthi ngesikhathi siyavela ukuthi mina ngikhona ngempela babona wale ngigcoba lo gadla ngilekukhulekwa la yonke into engiyikhulekela nami nginokukhola ukuthi kuzongilunga namhlanje ngikhululekile emzimbeni wami angisenayo lo mbandamo waphola ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu wakule ndawo